Hi everyone, মই সিমৰন মেম আৰু সকলোকে স্বাগতম জনাইছো ষ্টুডেন্টস গাইড চেনেললৈ। সো আজিৰ আমি যোনটো কৰিব যাম ক্লাছ এইটো হ'ব আমাৰ ৰেপিড ফায়াৰ কুৱেশ্যনছ, ঠিক আছে? হেৰিডিটি এণ্ড ইভলিউশ্যন চেপ্টাৰৰ পৰা one of the most important MCQs যোনবোৰ তোমালোকে HSLC এক্সামত কি কৰিব পাৰা এক্সপেক্ট কৰিব পাৰা আৰু ৰিপিটেডলি এই কুৱেশ্যনছবোৰ কি হৈছে তোমালোকৰ এক্সামছত সোধা হৈছে। সো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট টপিকছৰ পৰা আমি কুৱেশ্যনছবোৰ লৈ কিনে তোমালোকৰ তাত প্ৰেজেণ্ট কৰি আছো। তোমালোকে এইবোৰ প্ৰেক্টিচ কৰিবা আৰু 100% গ্যাৰান্টি যে এইবোৰ কুৱেশ্যনছ তোমালোকে MCQ হিচাপে পাবাই তোমালোকৰ এক্সামছত। সো লেটস গেট স্টাৰ্টেড। ফাৰ্ষ্ট আমাৰ চোৱা কুৱেশ্যন আছে, the organs having different origin, similar appearance and similar functions. So different origin বুলি যেতিয়া কোৱা হ'ব, so তোমালোকে গম পাব লাগিব যে কি কোৱা হৈছে। Origin refer কৰিছে ancestorক, that is pre-existing type organisms যোনবোৰ আছিলে সিহঁতক refer কৰা হৈছে। So ইয়াতে চোৱা different origin আছে, মানে organsৰ কি হৈছে common ancestor নাই, originটোৱে বেলেগ হয়। But similar কি হৈছে appearance, দেখাত যোনটো structure হয় এইটো similar আছে, functionsও similar আছে। তেনেকুৱা organsক কি বুলি আমি কম, সেইবোৰ organsক কোৱা হয় analogous organs। analogous বুলি কোৱা হয়। So এই কুৱেশ্যনটো তোমালোকৰ আহিছিলে HSLC 2016ত, ঠিক আছে? So তোমালোকে কুৱেশ্যনটো বুজিছা, different origin যেতিয়া হ'ব but appearance আৰু function similar হ'ব, সেই organsক কি বুলি কম আমি analogous বুলি কম। তাৰপিছত আছে human originated in. So first যোনটো human আছিলে ক'ত originate হৈছিলে, first ক'ত সিহঁতক পোৱা গৈছিলে, এছিয়া, আফ্ৰিকা, অষ্ট্ৰেলিয়া আৰু ইউৰোপ, এই চাৰিটা প্লেচৰ পৰা ফাৰ্ষ্ট হিউমেনক ক'ত পোৱা গৈছিলে, ফাৰ্ষ্ট এনচিয়েন্ট হিউমেন ৱাজ ফাউণ্ড ইন আফ্ৰিকা। আফ্ৰিকাত কি হৈছিলে, ফাৰ্ষ্ট হিউমেন ৱাজ অৰিজিনেটেড। এইটো কুৱেশ্যন সোধা হৈছে তোমালোকৰ HSLC 2017ত, ঠিক আছে? চ' এইবোৰ কুৱেশ্যন বহুত ৰিপিটেডলি সুধিয়ে থাকে এক্সামছত। ইয়াতে চোৱা, during the course of evolution, the process by which the characteristic features of the members of species. So first তোমালোকে কুৱেশ্যন পঢ়োতে কিছুমান কুৱেশ্যনছৰ টাৰ্মছবোৰ বহুত ধুনীয়াকৈ নোটিচ কৰিব লাগিব। ইয়াতে কোৱা হৈছে কোৰ্চ অফ ইভলিউশ্যন, ইভলিউশ্যন হোৱা টাইমত process by which the characteristic features of a member of species modify due to the influence of various factors and thus give rise to the organism with new characteristic features. So এটা species present আছে, সেই speciesৰ পৰা কি হৈছে নতুন species এটা produce হৈছে, ঠিক আছে? So সেইটো কি বুলি কোৱা হয়, that process is known as speciation. From a pre-existing type of species, a new species have developed. That certain process is known as speciation. So আমি এটা কি বুলি কম, এইটো speciation বুলি কম। Then moving on to the next question. If a cross is made between the plants having capital T, তাৰমানে কি বুলি কোৱা হৈছে, capital T, tall বুলি কোৱা হৈছে, and small t, that is dwarf, ঠিক আছে? Genetic combination, which type of plants will be obtained in the next generation. So এটা cross কৰিছো আমি, ক্ৰছত কি কৰিছো, দুটা পেৰেণ্টছ থাকিল, দুটা ইণ্ডিভিজুৱেল পেৰেণ্টছ ললো। সো দুটা পেৰেণ্টছৰ মাজত হোমোজাইগাছ টল হয় এজন, দ্যাট ইজ কেপিটেল টি ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিছো, আৰু এজনক কি কৰিছো স্মল টি ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিছো। সো ফাৰ্ষ্ট থিং তোমালোকে মনত ৰাখিবলৈ, সেই ক্ৰছটো কি হ'ব, মনোহাইব্ৰিড ক্ৰছ হ'ব, বিকজ অনলি এটা কেৰেক্টাৰ বা এটা ট্ৰেইটহে কি কৰিছো আমি কনচিডাৰ কৰিছো। সো কেপিটেল টি আৰু স্মল টি যেতিয়া আমি কি কৰিম, ক্ৰছ কৰিম, ঠিক আছে? কেপিটেল টি থাকিল আৰু এটা থাকিল আমাৰ স্মল টি। সো যেতিয়া আমি কেপিটেল টি ক্ৰছ কৰিম, সো ইয়াৰে পৰা কি হ'ব, এটা যাব, ইয়াৰে পৰা এটা যাব, অল ৰাইট। সো আমি কি পাম, ৰিজাল্টেণ্ট F1 জেনেৰেশ্যন আমি কি পাম, সো কেপিটেল টি স্মল টি আছিলে, ঠিক আছে? সো কেপিটেল টি আৰু স্মল টি কি কৰিছো আমি, গেমেটছ আহিল, সো দুটা ফিউজ হৈ কিনে কি কৰিলে, ইয়াতে আমাৰ দিলে হেটেৰোজাইগাছ F1 জেনেৰেশ্যন, কেপিটেল টি স্মল টি। সো তোমালোকে জানা কেপিটেল টি কি হয়, ডমিনেণ্ট হয়। সো কি কৰিব, F1 জেনেৰেশ্যনত কেপিটেল টিয়ে নিজকে এক্সপ্ৰেছ কৰিব আৰু স্মল টি কি কৰিব, ছাপ্ৰেছ কৰিব। সো ইয়াতে কি পাবা তোমালোকে, কেপিটেল টি এণ্ড স্মল টি ডুৱাৰ্ফ পাবা, নে অনলি টল পাবা, নে অনলি ডুৱাৰ্ফ পাবা, নে একোৱে নোপোৱা। সো অপশ্যন কি পাইছো আমি ইয়াতে চোৱা, কেপিটেল টি আৰু স্মল টি পাইছো, তাৰমানে কেপিটেল টি এণ্ড স্মল টি হেটেৰোজাইগাছ হয়, বাট কি পাইছো আমি, সব অফ F1 অফস্প্ৰিংছ কি হ'ব, টল হ'ব। সো এইটোত কি পাম আমি, অনলি টল, ঠিক আছে? কুৱেশ্যন নম্বৰ 4, এইটো ক'ত সোধা হৈছিলে, HSLC 2020 এই কুৱেশ্যনটো আহিছিলে। এইটো এটা মনোহাইব্ৰিড ক্ৰছ হয়, মনোহাইব্ৰিড ক্ৰছত ফাৰ্ষ্ট মনত ৰাখিবা কি,
যেতিয়া F1 জেনেৰেশ্যন আহিব সব কি হ'ব ডমিনেন্ট হ'ব টল হ'ব F2 জেনেৰেশ্যনত কি হ'ব 3:1 ৰেশিঅত পাম তিনিটা টল আৰু এটা ডুৱাৰ্ফ পাম Now moving on to the next question which of the following chromosome sets will determine the male sex in a human infant okay so এটা offspring আমাৰ এটা baby birth হল so baby to male হয় নে female হয় আমি কোনটো chromosome দি পাম X থাকিলে কি হ'ব X থাকিলে আমি গম পাম that the baby is female that the child is female XY থাকিলে আমি কি পাম XY হলে কি হ'ব এটো আমাৰ male হৈ যাব so X আৰু Y তো হিউম্যানত নহয় হিউম্যানত কি থাকে অটোজোমস থাকিব 44 টা that is 22 pairs আৰু এটা pair of কি থাকিব sex chromosome থাকিব সেই sex chromosome X আৰু X যোনটো হয় ফিমেলছৰ হ'ব আৰু X আৰু Y যোনটো হ'ব মেলছৰ হ'ব অলৰাইট so male হয় বুলি কেনেকৈ গম পাম X আৰু Y chromosomes present থাকিলে এতিয়া চোৱা when two pea plants one with yellow and round seeds okay so মেণ্ডেলৰ যোনটো এক্সপেৰিমেন্টত pea plant consider কৰিছিলে তাতে কি কৰিছিলে তেওঁ seed color that is yellow আৰু green আছিলে yellow টো কি আছিলে dominant আছিলে green টো আছিলে তোমাৰ recessive আৰু যোনটো এটা seedৰ shape আছিলে round আৰু wrinkled আছিলে round টো কি আছিলে dominant আৰু wrinkled কি represent কৰিছিলে recessive So yate when two pea plants, one with yellow and round seeds and the other with green and wrinkled seeds. Then yellow aru round jonto koa hoise etu ki hoy seeds or dominant traits hoy. Aru green and wrinkled jonto hoy etu ki hobo mar recessive traits hobo. Okay. The plants of F2 generation will be obtained in the ratio. So first তোমালকে yate sabolibo keita characters consider korise. Yate duta consider korise characters. Eta hol tomar round and wrinkled, eta hol yellow and green. So yellow and round to hold tomar dominant and green and wrinkled to hold tomar recessive. So etu ki hobo tomar eta dihybrid cross hoy right dihybrid cross mein duta traits consider kora hoy. So dihybrid cross ot moi tomalko koisilu je dihybrid cross kiman ta ratio hoy dihybrid cross or phenotype ot dihybrid cross or ratio hoy 9:3:3:1 এই ৰেশিওটো তোমালোকে একেবাৰে ধুনিয়াকে মনত ৰাখিবা because এই ৰেশিওৰ কোৱেশ্চনস বহুত আহে ঠিক আছে বহুত বাৰ তোমালোকে মানে বেলেগ বেলেগ টাইপৰ কোৱেশ্চনছৰ মাজত এইটো কমন পাবাই so 9:3:3:1 কাৰ ৰেশিও হয় ডাইহাইব্ৰিড ক্ৰছৰ ৰেশিও হয় okay then new species may be formed if এতিয়া the নতুন species কি হয় different individuals a group of individuals who are able to interbreed reproduce and produce fertile offsprings ঠিক আছে interbreed কৰিব পাৰিব যোনবোৰ individuals নিজৰ মাজত সেইবোৰ কি বুলি কোৱা হয় species বুলি কোৱা হয় now নতুন species কেতিয়া form হ'ব চোৱা DNA undergoes significant change in germ cells chromosome number changes in the gametes there is no change in the genetic material mating does not take place so আমি লাষ্টৰ পৰা অপচনস বোৰ কনসিডাৰ কৰি যাম ফাৰ্স্ট আমাৰ লাষ্টত কি দিয়া আছে mating does not take place mating মানে কি তোমাৰ reproduction ঠিক আছে যেতিয়া reproduction এ নহব যেতিয়া gametes বোৰ mate নকৰিব the new species or the questions and a new species are so this option is wrong okay there is no change in the genetic material but DNA যদি চেঞ্জে নাহে so new species form কেতিয়া কৰিব যেতিয়া কিবা এটা ইভলিউশন হ'ব যেতিয়া নতুন এটা ভেৰিয়েশন হ'ব এটা DNA বা জেনেটিক মেটেৰিয়েল যদি চেঞ্জ নহয় then নতুন স্পিচিছ ফৰ্ম হ'ব জানো নহয় so this option is also wrong now chromosome number changes in the gametes okay so chromosome number যদি চেঞ্জ হৈ যায় gametesত ঠিক আছে তেতিয়া কি হ'ব পাৰে চেঞ্জ হ'ব পাৰে yeah this is correct DNA undergoes significant change in germ cells ot ki hobo pare DNA jodi kiba change hoi jay thik ase tetia ki hobo pare notun species eta form hobo pare so these two questions are correct now see 1 and 2 to 1 and 3 ekhine to nohobo so your correct option is 1 and 2 that is A so A question to bahut important hoy tumalke ki gom paba new species keneke hoy etu gom paba process if the fossil of an organism is found in the deeper layer of earth then we can predict that okay so fossils jodi amar present ase ঠিক আছে fossils both present ase earth ot mane matir bahut deep layer ot ki present ase fossil eta present ase so ami ki predict koribo parim the extinction of organism has occurred recently the extinction of organism has occurred through
thousands of years ago, the fossil's position in the layers of earth is not related to its time of extinction. Time of extinction cannot be determined. So fossils আমাক কি কৰে, fossils আমাক records বোৰ বনাবলে help কৰে, right? যে কোনটো individualৰ কেতিয়া death হল, কিমান আগলৈকে কিমান আগত exist কৰিছিলে, right? So এইবোৰ আমি কি গম পাওঁ, সব information গম পাওঁ সেই fossil individual বা living organism টোৰ। এতিয়া ফজিলছত আমি কেতিয়া গম পাম যে বহুত ভিতৰত আৰ্থৰ মাটিৰ বহুত ভিতৰত কেতিয়া ফজিলটো যাব, যেতিয়া বহুত আগতে সেয়াৰ কি হৈছে, ডেথ হৈছে, যেতিয়া বহুত আগতে ডিকম্পোজ হৈছে, সেডিমেন্টেড হৈছে, হয়নে? So extinction of organism has occurred through thousands of years ago will be your correct option. এতিয়া in peace, a pure tall TT, capital T plant is caused with a short TT. Okay, the ratio of pure plants to plants in F2 generation is. So ইয়াতে আমাৰ P কি কৰিছে, এটা common character লৈছে, that is P plantor height. Heightত কি কৰিছে, আমি দুটা এলিমেন্টছ লৈছো, tall আৰু dwarf. Tall to pure tall আছিলে capital T আৰু dwarf to কি আছিলে small t। তো তোমালোকে ইমান একো মনতে ৰাখিব নালাগে, মনত ৰাখিলে হ'ল তোমাৰ কি মনোহাইব্ৰিড ক্ৰছত F2 জেনেৰেশ্যনৰ ৰেশিওটো কি হ'ব, 3:1। তিনিটা tall পাম, capital T আৰু small t যেতিয়া আমি ক্ৰছ কৰিম তেতিয়া ফাৰ্স্ট কি পাম, আমি সব হেটেৰোজাইগাছ tall plants পাম। সেই capital T small t হেটেৰোজাইগাছ tall plantক আমি কি কৰিলো, সেলফ পলিনেট কৰিলো। সেলফ পলিনেট কৰোতে F2 জেনেৰেশ্যনত আমি কি পাম, তিনিটা tall plant আৰু এটা কি পাম আমি dwarf plant। So the ratio will be 3:1. এতিয়া চোৱা, if a normal human body contains 46 pairs of chromosomes, okay, human body ভিতৰত কি আছে, 46 chromosomes আছে, then the number of chromosomes in a sex cell of human being is likely to be, sex cellত কি হ'ব, যদি human body diploid আছে, sex cellত কি হৈ যাব, haploid হৈ যাব। haploid হলে কি হ'ব, 46 divided by 2, 46 ৰ half কি হৈ যাব আমাৰ 23 হৈ যাব। So correct option will be your 23. Guess what? Which of the following determines the sex of a child? এজন offspring বা এজন child কি হল, জন্ম হল, তাৰপিছত কেনেকৈ গম পাম যে এইটো মেল হয় নে ফিমেল হয়, the particular newborn is male or female? The length of the mother's pregnancy, the length of time between ovulation and copulation, the presence of X chromosome in ovum, the presence of Y chromosome in sperm. So human beings যেতিয়া sex determination কৰে এটা newborn কোন responsible হয়, the father is responsible, right? So father কি থাকে, spermৰ যেতিয়া X আৰু Y থাকিব, X chromosome টো যদি X যোনটো এগক fertilize কৰে তেতিয়া কি হ'ব, আমি ফিমেল পাম, আৰু Y chromosome মেলৰ যদি এগৰ লগত fertilize কৰে আমি কি পাম, মেল পাম। So ultimately the presence of Y chromosome in a sperm will determine the sex of a child. Which is the one characteristic of the parents that can be inherited to children? So ইয়াতে চাৰিটা characteristics দিয়া আছে, ঠিক আছে? So সেই characteristics ৰ পৰা কোনটো characteristic, ঠিক আছে, parents ৰ পৰা offsprings লৈকে transfer হ'ব পাৰে। চোৱা, এটা আছে deep scar on chin, okay, deep scar on chin, ইয়াতে বহুত মানে এটা দুখ পালে, কিবা এটা বহুত deep scar দাগ এটা হৈ গ'ল, ঠিক আছে, deep scar on chin। এটা হ'ল snub nose, নোজৰ shape বুলি ভাবা, snub nose, technique of swimming আৰু cut nose। এই যোনটো তিনিটা আছে, deep scar on chin, technique of swimming আৰু এটা হ'ল cut nose, এইবোৰ কি হৈছে, inherit হোৱা নাই, কি কৰিছে, acquired characters হয়, environmentor পৰা লৈছে, after they are born they have acquired it from where, they have acquired it from their surroundings, ঠিক আছে। swimmingৰ technique টো যে শিকিছে after birth হে শিকিছে, by born টো নহয়। আকৌ কাট নোজ হওক বা স্কাৰ অন চিন হওক, এইবোৰ আফটাৰ বাৰ্থহে দুখ পোৱা পাছত হৈছে। চ' এইবোৰ কি হয়, দিছ আৰ দ্য একুৱায়াৰ্ড ট্ৰেইটছ। চ' এইবোৰ কি নহ'ব, ইনহেৰিট নহ'ব। ইনহেৰিট হ'ব কোনটো, স্নাব নোজ। স্নাব নোজটো কি হয়, এটা ইনহেৰিটেড কেৰেক্টাৰ হয়, ইনহেৰিটেড ট্ৰেইট হয়, যোনটো পেৰেণ্টছৰ পৰা অফস্প্ৰিংলৈকে পাছ হৈছে ফ্ৰম জেনেৰেশ্যন টু জেনেৰেশ্যন। এতিয়া আহিল, হোৱাট ইজ দ্য এনচিয়েণ্ট নেমছ অফ হিউমেন বিংছ। হিউমেন বিংছক, ঠিক আছে, হিউমেন বিংছৰ বহুত আগৰ পুৰাণা নাম কি হয়, হিউমেন বিংছক কি বুলি কোৱা হয়। আজিৰ ডেটতহে আমি হিউমেন বিংছ বুলি কৈ আছো, বাট আগতে কি বুলি কৈছিলে, মাংকি, চিম্পেঞ্জি, হোমোচেপিয়েন্স, ইনভাৰ্টিব্ৰেটছ। চ' তোমালোকে আই থিংক জানা, বহুত ফেমিলিয়াৰ হয়, হোমোচেপিয়েন্স বুলি কয়। হোমো মানে কি হয়, হোমো টাৰ্মটো ৰিফ্লেক্ট কৰে কি, হোমো মানে হিউমেনছ, আৰু চেপিয়েন্স কি কৈছিলে, ৱাইজ, WISE।
Voice ki koa hoisile sapiens. So the ancient name for human beings is Homo sapiens. The maleness of a child is determined by. So maleness eta childor ki ase maleness ase, maleness to keneke determine kora hoise. The child eta newborn hoy, so hey newborn to kotha kiman ghurai kine eta question oke different angle di kine hote khuthi ase. So male eta child notun eta child janmo hol, a newborn infant, that will be characterized by it is either a male or female. How? X chromosome in zygote, Y chromosome in zygote, the cytoplasm of germ cells which determines the sex, and sex is determined by chance. So option to correct hobo tumar Y chromosome in zygote. Zygote junto Y chromosome thakibo heitu jodi goi kine egor logot fuse hoi goise tetia zygote nohoy sorry male junto Y chromosome thakibo heitu egor logot jodi goi kine fuse hoi jay fertilize hoy tetia ki pam male eta child pam, right? So heitu ki kora hoise Y chromosome in zygote determines the maleness of a child. The exchange in genetic material takes place. Okay. So genetic material, mane DNA, ketia exchange hobo, ketia transmit hobo from one generation to another. Asexual reproduction hoy na sexual reproduction hoy. Sexual reproduction hobo because sexual reproduction ki hobo tumar dujon parents involved thakibo. So paternal and maternal DNA ki hobo inherit hobo to the offspring. So yate they say vegetative propagation, asexual reproduction, sexual reproduction and budding. So vegetative reproduction, asexual reproduction aru budding. এই তিনিটাই কি হয় asexual reproduction হয়. So ইয়াতে কি নহব exchange of genetic material but DNA যোনটো হয় এটো inherit নহব বা pass on নহব to future generations. But sexual reproduction কি হব exchange হব genetic material or. Round and yellow seed color is. Okay. So round or yellow seed color. Mendel কোন আছিল? Father of genetics. He was the father of genetics. তেওঁ কি কৰিছিলে pea plant consider কৰিছিলে in his experiment, that is monohybrid and dihybrid cross. Okay, so monohybrid and dihybrid cross কিয় কৰিছিলে to show the how characters or traits are passed on from one generation to another. So তেতিয়া কি কৰিছিলে তেওঁ seed color, ঠিক আছে, pea যোনটো seed থাকে এটো shape আৰু color লৈছিলে. কি shape কি আছিল round আৰু wrinkled আছিল and color কি আছিল yellow and green আছিল. Round and wrinkled ৰ মাজত কি হয় round যোনটো shape হয় সেইটো dominant show কৰে আৰু wrinkle যোনটো হয় সেইটো recessive trait show কৰে আৰু লগতে yellow আৰু যোনটো green আছে yellow seed color টো কি কৰিব dominant হ'ব আৰু green যোনটো হ'ব সেইটো কি হ'ব recessive হ'ব. So ইয়াতে round and yellow seed color is obviously dominancy show কৰে. Mendel performed his famous hybridization experiments on. So eto bahut common question hoy bahut তোমালোকে সব পুরা চ্যাপ্টার পঢ়িলে তোমালোকে অকন মেইনলি পাবা পি প্লান্টসৰ কথা. সো মেন্ডেলে তেওঁৰ এক্সপেৰিমেন্টছত ঠিক আছে কি প্লান্ট কনসিডাৰ কৰিছিলে বা কোনটো কৰিছিলে এটো হল তোমাৰ গাৰ্ডেন পি. ঠিক আছে অকনমান তোমালোকে কনফিউজ হৈ যাব পাৰা গাৰ্ডেন বি হিবিস্কাস রোজ কুকুরবিটা. সো ডাইৰেক্টলি তোমালোকে উইদাউট এনি কনফিউজন ঠিক কৰিবা কল গাৰ্ডেন পি. ঠিক আছে. The pair of characters used by Mendel during his experiments were. Okay, so Mendele ki korisile experiment korisile garden P loi kine, right? So garden P loi kine jeta Mendele experiment bor korisile, so teo ki korisile P to kihor karone korisile use because P was very simple aru P to ki korisile bahut easily bahut number huge number of progeny disile, thik ase. So P to kise shorter life expectancy asile, so ki korisile to P korisile choose. The peak jeta choose korisile, so kisuman characters loisile. Keita characters asil 7 pairs of characters were there, thik ase, like pea shape, pod shape, the pod color, seed shape, seed color, pea height, তাৰপিছত তোমাৰ এইটো কি pea যোনটো shape, flower position asile, axial na terminal, সেইবোৰ সব মিলাই কিনে কি হৈছিলে 7 pairs of traits he considered in P. So the correct option is 7. The theory of natural selection was proposed by. Natural selection ki hoy environment to amar change hoise suddenly, change hoate he changing environment logot kunbur organism se nijoke survive koribo parise, thik ase, challenge koribo parise, compete koribo parise he challenging environment logot. Eto kune disile theory of natural selection? It was given by Charles Darwin. Darwin e ki korisile natural selection disile, thik ase. Which of the following scientists gave the principle of inheritance? Principle of inheritance মানে কি হয়
characters or traits are passed on from one generation to another, that is from parents to offspring. Characters or traits are passed, ঠিক আছে? So সেই যোনটো principle of inheritance আছিলে কোনে দিছিলে? মেণ্ডেল, গ্ৰিফিন, জহানসন, ওয়াটসন এন্ড ক্ৰিক। So কোনে দিছিলে ইয়াতে? মেণ্ডেলে দিছিলে, ঠিক আছে? মেণ্ডেল gave the principle of inheritance. So আজিৰ আমাৰ এই পাৰ্টটো 20 questions rapid question fire so ইয়াতে আমি এন্ড কৰিছো আকৌ আমি তোমালোকলৈ লৈ আহিম আকৌ each and every chapters or এনেকে important MCQs তোমালোকে চাই থাকিবা ধুনিয়াকে প্ৰেক্টিস কৰিবা because সব টপিকস or প্ৰায় most important questions আৰু previous year questions যোনবোৰ ৰিপিট হৈ আছে সেইবোৰ আহি আছে ঠিক আছে so তোমালোকে এইবোৰ ভালকে প্ৰেক্টিস কৰা আৰু thank you so much আজিৰ কাৰণে ধুনিয়াকে প্ৰেক্টিস কৰা